Já, Kjartan, góðu sigur hjá ykkur. Þið vinnið þennan leik bara nokkuð samverandi. Já, þetta var ansi gaman. Það er ekki oft sem að þessum tæki færi að koma á hans af æft og fá að spila alveg körfubolta, þannig að þetta var bara hörkufjör og fýll leikur. Við vorum lengi að finna hvað við gáttum ráðast á og svo koma. Já, einmitt. Það er líka gaman að sjá að sér komin aftur í óttanbúninginn og hvað kom til þess að þú skildir spila í dag? Það er Hrafn Kristján sagði bara sambandið mig. Það er mannjagla hjá Álftanesi. Það eru smit og smitgátt og einangrun og ég líka og hvað. Þannig að það fekk okkur fjóra og fimm sem eru skráðir í klúbbinu og erum við í bjöliðinu til þess að koma að vera með og það var bara helviti gaman. Já, þið hérna, eins og ég segi, þú skorar tvær þriggjastakörur eftir nokkra tilraunir. Hvernig leið þér fyrir að setja fyrsta þristi? Það var heldig gaman og einmitt eftir nokkra tilraunir. Ég held ég að veri 0-3 og allt svona eitthvað ljótt skot. Ég var hitt að vel í uppbytjun, þannig að ég vissi að hann væri hann einhvers staðar í pokanum og kom hann og þá að blóðu minni stúkunni. Það voru kannski margir Álftanesleikmenn sem voru ekki hérna, en þú var kannski eitthvað fylgst með liðinu í hérna vetur og hvað finnst þér um Álftanesliðið? Mjög skemmtilegt lið, ég er mjög hrifinn af mjög mörgum og mjög stöðvind í kvöld svona þessi leikmur sem að ég er mjög hrifinn af. Ég spilaði með Ragnari á Breiðablik og minnst hann mjög skemmtilegt leikmaður. Eysteinn sem var mjög flottur á þessar leiktíð. Svo Kristján og Ási voru mjög flottir þegar fínir í kvöld, það er flottir og geggjaðir. Þannig að bara virkilega flott liðsheild og vel þjálfað lið. Þú ert vandalega að drífa þér bara upp í stúdíó til þess að taka upp körfuboltakvöldið? Já, það er einn klukkutíma og 10 mínútur útsendingu. Bara horfa á seinna á KR Stjarnan. Takk hérlega fyrir. Takk fyrir.